kamu berpikir seberapa cepat suara batuk itu? Ternyata, saat kamu batuk, udara dan partikel kecil keluar dari mulutmu dengan kecepatan yang luar biasa. Kecepatan suara batuk manusia bisa mencapai sekitar 96 km per jam. Itu lebih cepat dari lari banyak hewan. Loh, sungguh mekanisme tubuh yang menakjubkan. Bukan? Untuk fakta-fakta unik yang terus membuatmu penasaran, jangan lupa klik tombol langganan di channel seputar fakta unik. Pernahkah kamu berpikir seberapa cepat suara batuk itu? Ternyata, saat kamu batuk, udara dan partikel kecil keluar dari mulutmu dengan kecepatan yang luar biasa. Kecepatan suara batuk manusia bisa mencapai sekitar 96 km per jam. Itu lebih cepat dari lari banyak hewan. Loh, sungguh mekanisme tubuh yang menakjubkan. Bukan? Untuk fakta-fakta unik yang terus membuatmu penasaran, jangan lupa klik tombol langganan di channel seputar fakta unik.